Şu an Türk otomotiv tarihinin en büyük ters köşesini izliyoruz. Aylardır manşetleri süsleyen, Manisa'ya kurulacağı söylenen o devasa milyar dolarlık BYD fabrikası tamamen durduruldu. Resmi açıklama daha yeni geldi ve tüm sektör şu an belirsizlik içinde. Türkiye'yi Avrupa'ya açılan bir kapı yapacağını söyleyen, teşvik belgelerini cebe koyan Çinli dev tek bir çivi bile çakmadan rotayı tamamen değiştiriyor. BYD Başkan Yardımcısı Stella Li'nin Reuters'a yaptığı o son dakika açıklaması aslında perde arkasındaki büyük bir planın itirafıydı. Herkes Çinliler Türkiye'yi fethedecek derken perde arkasında ne değişti? Siyaset, gümrük duvarları ve küresel ticaret savaşları bu kararı nasıl etkiledi? Bu hikayeyi anlamak için Detroit veya Stuttgart'taki 100 yıllık devlerin neden bu adamlardan korktuğunu bilmemiz gerek. Yıl 1995. Shenzhen'de bir teknoloji dehası olan Wang Chuanfu sadece cep telefonlarına batarya üretmek için yola çıkmıştı. O dönem ceplerimizde taşıdığımız o kalın Nokia ve Motorola telefonların bataryalarını üreten gizli güç onlardı. Yani BYD sonradan elektrikli araba yapmaya karar veren bir otomobil üreticisi değil, onlar zaten işin kalbine yani batarya kimyasına doğuştan sahiptiler. 2003 yılında batan devlet destekli bir otomobil firmasını satın aldıklarında geleneksel markalar onlara gülmüştü. Bataryacıdan arabam olur dediler. Ama Wang Chuanfu'nun dikey entegrasyon stratejisini hesaba katmadılar. BYD ne yaptı biliyor musunuz? Lityum madenlerini kendisi satın aldı. Kendi mikroçiplerini üretti. Hatta arabaların koltuk kumaşını bile kendi tesislerinde dokudu. Bugün elektrikli bir aracın maliyetinin neredeyse %40'ını batarya oluştururken BYD kendi geliştirdiği devrimsel Blade batarya teknolojisiyle rakiplerine üretim maliyetinde öyle bir darbe vurdu ki Elon Musk bile Tesla modellerinde BYD bataryası kullanmak zorunda kaldı. 2026'nın ilk yarısı itibariyle küresel pazarda Tesla ile kafa kafaya yarışan, sadece Çin'de değil Avrupa'da da satışlarını katlayan BYD tam küresel hakimiyeti ilan edecekken karşısına devasa bir duvar çıktı. Batı dünyasına Çinli araçlara karşı başlattığı tarihin en büyük korumacılık ve ek vergi savaşı. Peki her şey kağıt üzerinde kusursuz görünürken bu milyar dolarlık plan nasıl patladı? Temeli Temmuz 2024'te atılan ve Manisa'ya kurulacağı açıklanan bu fabrikanın orijinal plana göre aslında en geç geçtiğimiz yıl bitmiş olması ve seri üretime geçmesi gerekiyordu. Takvimler 2026 Haziran ayını gösteriyor ama sahada durum ne? Koca bir sıfır. Ortada ne bitmiş bir fabrika ne de çakılmış tek bir çivi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan tam da bugün yapılan resmi açıklamaya bakın. BYD öngörülen yatırımı ve fabrikayı zamanında bitiremediği için bakanlık firmanın teşvik sürecini aslında 2026'nın hemen başında yani aylar önce askıya almıştı. Yani sahne önünde her şey yolunda gibi görünürken arka planda BYD'nin taahhütlerini yerine getiremediği resmi olarak tescillenmişti. Peki bu devasa yatırım neden gecikti ve sonunda tamamen durdu? Resmi veriler iki büyük tıkanmayı işaret ediyor. Birincisi iç pazar dinamikleri. BYD Türkiye'de 2025 yılında 45 bin adetten fazla araç satarak büyük bir başarı yakaladı. Çünkü imzalanan o ilk anlaşma sayesinde %40'lık ek gümrük vergisinden muaf tutulmuşlardı. Ancak planlanan fabrika bir türlü bitmeyince ve Türkiye iç pazarına yüksek faizler yüzünden otomobil satışları tepetaklak olunca Çinli dev için Türkiye'de yatırım yapmanın maliyet dengesi tamamen bozuldu. İkincisi ve en önemlisi devletin sunduğu ağır yasal yaptırımlar. Bugün gelen resmi açıklamaya göre yapılan o milyar dolarlık yatırım anlaşması, şartlar ve BYD'nin devlete sunduğu teminatlar hala geçerli. Eğer BYD bu fabrikayı tamamen iptal ederse bugüne kadar Türkiye'de vergisiz araç satarak elde ettiği tüm o milyarlarca liralık teşvikleri devlete kuruşu kuruşuna geri ödemek zorunda kalacak. İşte bu yüzden yatırımı iptal ettik diyemiyorlar. Resmi dille Avrupa'ya öncelik verdik, takvimi askıya aldık diyerek zaman kazanmaya çalışıyorlar. Kısacası bir sene önce tıkır tıkır işlemesi gereken üretim çarkları küresel hesap kitap hataları yüzünden Manisa toprağında durdu. Peki Türkiye'deki bu milyar dolarlık plan durdurulurken BYD'nin asıl bütçesi, mühendislik gücü ve devasa yatırımı nereye akıyor? Şimdi rotayı doğrudan Macaristan'ın Szeged kentine çeviriyoruz. Çünkü burası Çinli devin tüm küresel geleceğini bağladığı ana üs konumunda. Resmi yatırım raporlarına göre BYD bu tesise tam olarak 4 ila 5 milyar euro arasında devasa bir bütçe ayırdı. Bu Manisa için planlanan bütçenin tam 4 katı. Yaklaşık 300 hektarlık devasa bir arazi üzerine kurulan bu tesis, şirketin Çin dışındaki en büyük binek otomobil fabrikası unvanını taşıyor. Takvimler Haziran 2026'yı gösterirken Macaristan'a ne mi oluyor? Ekipmanların montajı tamamlanmak üzere ve Ocak ayında başlayan test üretimlerinin ardından şu an fabrikada 960'tan fazla personel aktif olarak çalışıyor. BYD Başkan Yardımcısı Stella Li'nin bugün Reuters'a yaptığı açıklamada belirttiği Avrupa şu an bir numaralı önceliğimiz ifadesinin arkasında çok net iki veri var. Birincisi kapasite raporları. Fabrika 2026'nın son çeyreğinde yani sadece birkaç ay sonra banttan ilk resmi modeli
yani kompakt elektrikli Dolphin modelini indirmeye başlayacak. İlk etapta yıllık 150 bin araç olarak planlanan bu kapasite ikinci fazda tam 300 bin adete kadar çıkarılacak. İkincisi ve en önemlisi ise gümrük duvarları. Macaristan doğrudan bir Avrupa Birliği üyesi. Bu da şu anlama geliyor. BYD bu fabrikada ürettiği aracı Brüksel'in Çin'den ithal edilen araçlara uyguladığı %38'e varan o ağır ek gümrük vergilerine tamamen takılmadan doğrudan Avrupa malı statüsüyle Fransa, Almanya ve İtalya pazarlarına sıfır gümrükle sokabilecek. Üstelik şirketin Avrupa'daki büyüme hızına bir bakın. 2025 yılının Avrupa satışlarını %270 artıran BYD, 2026'nın ilk 5 ayında 100 bin barajını çoktan devirdi bile. İşte tam olarak bu yüzden Stellali'yi bugün sadece Macaristan işaret etmekle kalmadı, bombayı patlattı. Macaristan birinci önceliğimiz, ikinci önceliğimiz ise Avrupa'da ikinci bir üretim tesisi yeri bulmak. Yani resmi veriler açıkça gösteriyor ki BYD riskleri ve bütçeyi bölmek yerine doğrudan Avrupa Birliği sınırları içerisindeki bu garanti kaleyi bitirmeyi ve hatta ikincisini aramayı seçti. Manisa planının resmi takvimde süresiz olarak geriye düşmesinin ardındaki asıl büyük küresel satranç hamlesi işte bu. Sonuç olarak küresel ticaret savaşları, milyar euroluk gümrük duvarları ve keskinleşen yasal yaptırımlar Türkiye'nin Manisa'da beklediği o dev üretim çarklarını şimdilik tamamen durdurdu. BYD tüm gücüyle Avrupa Birliği'nin göbeğindeki Macaristan kalesini inşa etmeyi seçti. Ancak bu durum akıllara çok daha büyük ve cevapsız bir soruyu getiriyor. Çinli devlerin Avrupa pazarını ele geçirmek için başlattığı bu milyar dolarlık satranç hamlesinde Türkiye gerçekten sadece geçici bir piyon muydu? Yoksa asıl büyük fırtına Macaristan fabrikası üretime başladıktan sonra, yani Avrupa'nın dengeleri tamamen değiştiğinde mi kopacak? Bu stratejik geri çekilmenin iç pazardaki elektrikli araç dengelerini ve yerli yatırımları nasıl etkileyeceğini aşağıdaki yorumlarda konuşalım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. 女士们、先生们，大家好，我是王传福，欢迎各位参加比亚迪新能源乘用车欧洲发布会。比亚迪1995年成立，从研发制造二次充电电池起步，开发出太阳能储能电站、电动车，形成了能源从获取、存储到应用的新能源整体的解决方案。面对全球气候变化和能源问题，我们希望用绿色的科技造福后代，保护地球。 助力为地球降温1摄氏度。带着这个梦想，比亚迪2003年进入汽车行业。当时呢，我们的想法很简单，就是想把电池和汽车结合起来。我本人呢是工程师出身，每天大部分时间都在研究技术，或与技术工程师交流，探索如何开发出符合大家需要的绿色技术和产品。2008年，我们推出了全球首款的量产插电式的双模电动车。 让电力驱动成为新能源汽车发展的主流方向。我们坚持不懈地融合创新